Mi nomber ta Gino Gulo y mi ta director di Wit Gele Kruis. Nos a wordo acerca door di Fundacion Cas di Glas. Señor Peter Barriere, cu ta presidente di e Fundacion di Cas, a acerca nos, a bisa nos cu di Wit Gele Kruis cu nan a haci un escogencia pa nos bin pa den e aña aki pa dun mee den parti di Cas di Glas, unda cu nos ta hopi contento cu esaki pasobra nos ta wak e necesidad hopi grandi efonan. Nos ta ripara cu nos grandinan ta birando mas grandi dia pa dia y ki ta pasa cu nos grandinan cu nan mester den nan casa, nan mester cama, nan mester rolstoel, nan mester postoel, nan mester kruk, nan mester rollators. Anto esey nos mester bisa cu ta minimal aki. Nos anto di Wit Gele Kruis no tin e materialnan ei. Loke ku nos tin, nos tin tur ta uitgeleend, tur nos klientenan kaba di Wit Gele Kruis tin, kliente o no kliente tin nos kamanan, nos rolstoel tur ta pafó kaba. P'esei nos ta hopi kontentu ku nos di Wit Gele Kruis a wòrdu eskogí pa e fondonan aki wòrdu dirigí pa nos hendenan grandi i nos hendenan grandi ta nos tesoronan ku a yuda nos te ku nan ku nos ta awe, ku nos Aruba ta asina bunita, dus nos tin ku pone nos man na obra pa yuda nos grandinan.